Шакъикъул Балхи хилла, Дела реза хила цунна, Хьатимул Асам бохуш воккха эвлаяъ ву, и Шакъикъул Балхи баккхий эвлаяаш бу уьш, ша хьалхара кхаа бӀешарахь чохь хилла болуш болу салафашах бу уьш. И Шакъикъул Балхи ву и Хьатимул Асам кхиийнарг. 30 шарахь кхиийна цо иза. Юха и Хьатимул Асам воккха эвлаяъ ву иза. Иза шен махка дӀаваханчул тӀаьхьа и хӀун деш ву хьажа вахана хиллера боху Шакъикъул Балхи, Дела реза хила царна массарна. Ткъа хӀун деш ву хьо, хӀун деш ду шу аьлла хеттира боху Шакъикъул Балхис. Хьатимул Асамо элира: «إن أعطينا», тхуна делчи, тхуна Дала делчи, «شكرنا», цунах хоам бо оха. «وإن ابتلينا», нагахь санна тхуна цхьа бала а белла, сингаттам белчи, «صبرنا», цунна собаре а хила тхо. ЧӀогӀа болх бу цо буьйцуш берг, лекхара болх бу цо буьйцуш берг. Амма Шакъикъул Балхис хӀун олу цунна тӀаккха? Кхин а боккха болх буьйцу цо тӀаккха. И Ӏа дуьйцург-м тхо долчу балха махкара долчу жӀаьлин гӀиллакхал кхин сов долуш хӀума а дац, элира бара цо. ТӀаккха жӀаьло шена хӀума елча, чӀогӀа хоам чӀогӀа а бо цо, шена хӀумма а ца елча, собаре а хуьлу иза, вахьа а дуьжий, ладугӀуш хуьлу иза. ТӀаккха муха хила дезара аьлла хеттира бара Шакъикъул Балхига шен муридо Хьатимул Асамс. «إن أعطينا», вайна делча, элира цо, «صبرنا», цунна собаре хуьлу вай, элира цо. И бохург ду, Дала хьайна делла долуш долчу диканаха собаре хилар хӀун ду, кура ца валар, Ӏеха ца валар, тамаш ца бар, цунах пайда бар. «وإن ابتلينا», нагахь санна вай зийчи, вайна цхьа болх белча зуьйш, «شكرنا», цунна хоам бо оха, муха хоам бо аьлча, дӀа мел бахана болуш болу пайхамаршна уьш зийна-кх, марша йогӀийла хьо дикачу нехан билгало олу-кх оха, элира бара Шакъикъул Балхис.